batu semua dalamnya. Gimana nggak mampet? Aduh. Nah, di situ otomatisnya bekerja. Udah bersih, tinggal pasang lagi. Coba share dulu. Oke, air udah diisi. Kita coba nyalakan. Coba tes buang. Ini bekerja tuh, menarik. Nah, buang air yang dari drum langsung masuk sini. Buang. Tekanan normal. Lihat mau motor atau enggak, mau mulai ngeringkan. Lancar, tinggal tes satu lagi buat nyuci. Oke, air udah diisi, tinggal dinyalakan, pilih modenya, water levelnya kasih S aja, terus di start. Banyak juga ya ukuran small ya. Oh, oke. Kan itu dia.